Lan nesaf mae gen i ni Tallulah, felly myfyriwr o Gogledd Cymru i Tallulah sydd yn astudio ym Mhrifysgol Caergrawnt ar y foment gan ffocysu ar ieitheg a theori rhywedd. Mae Tallulah yn rhan o colectif ffeministiaidd annibynnol a elwyr yn patriarchaeth sy'n cael ei redeg gan artistiaid a ysgrifenwyr o Gymru wedi ymrwymo at addysgeg ryddfrydol. Mae ethos patriarchaidd yn cynnwys cymuned, cyfiawnder a llawenydd. Helo, fi yw Tallulah a heddiw dwi am drafod defnyddiad y bleidlais mewn modd ystyrlon, cyd ofal a chyfiawnder cymdeithasol. Fel y dywedodd yr ysgrifennwr ac eiriolwr Audre Lorde, self-care is an act of political warfare. Nawr, mae'n bwysig i nodi pan dwi'n trafod hyn yn ofal, mae hyn yn y bôn yn golygu hunan-gadwraeth, y benodol yn ystod hinsawdd gwleidyddol, newidiol neu gythryblus. Fydyn ni weld gwreiddiau gwleidyddol ac athronyddol y cysyniad o hunan-ofal yn yr 19th ganrif, yn benodol o fewn actifaeth ffeministaidd, yn ogystal â'r frwydr dros hawliau sifil. A sut mae'r cysyniad yma wedi cael ei hanwybyddu yn aml o fewn sgyrsiau gwleidyddol y prif ffrwd. Yn benodol ar gyfer pobl sydd ar yr ymylon o fewn y gymdeithas ac yn profi exploitation systemig a sefydliadol. Mae hyn yn ofal yn hynod o bwysig pan ddaw hi at gyfranogiad gwleidyddol. Un rheswm dros hyn yw'r ffaith ei fod hi'n cael ei ystyried fel gweithred radical ar gyfer llawer o unigolion, oherwydd nid oes gan bawb y fraint i ymarfer hunan-ofal a chydwraeth. Felly, er bod hi'n hawdd meddwl am hunan-ofal fel rhywbeth sy'n edrych tuag i mewn neu'n ddibaid, mae'n bwysig i ni gofio bod hi'n gallu bod yn weithred cymunedol, a heddiw mwy nag erioed mae blaenoriaethu hunan-ofal a gofal ar y cyd yn hanfodol o fewn unrhyw fudiad cyfiawnder cymdeithasol mewn gwirionedd. Yn fwy na hynny, gallu hi fod yn fath o wrthwynebiad, gallu fod yn fynegiant o ewyllus wleidyddol ar y cyd neu strategaeth hyd yn oed ar gyfer mudiad actifaeth. Nawr, o'n i eisiau dechrau hefo'r thema yma o ofal, oherwydd swn i'n deud bod hyn yn rhywbeth allweddol o bwysig i ystyried pan ddaw hi at ddefnydd y bleidlais. Mae angen i ni gysidro pwy yn union y mae'r blaid ydych chi'n cefnogi neu meddwl cefnogi am weithredu neu wedi bod yn gweithredu dros. O fewn theori trefniadaeth, organisational theory, mae cyd-gymorth a chyd-ofal yn gyfnewidfa wirfoddol o adnoddau a gwasanaethau bydd pawb. Nawr, mae prosiectau cymorth cyd-fuddiannol yn fath o gyfranogiad gwleidyddol, lle mae pobl yn cymryd cyfrifoldeb am ofalu am ei gilydd yn ystod amodau gwleidyddol newidiol. Nawr, y rheswm bod fi'n trafod hyn yw i bwysleisio'r pwysigrwydd o seilio dy bleidlais, nid yn unig ar dy brofiad byw personol, ond i ystyried profiadau pob carfan o unigolion o fewn y gymuned. Dyma un ffordd o ddefnyddio dy bleidlais mewn modd ystyrlon a gweithredol. Mae hi hefyd yn bwysig i ystyried natur, addysg a rhannau adnoddau o fewn yr hinsawdd gwleidyddol heddiw. Nawr, o ganlyniad i natur gormesol ein sefydliadau trefniant a system ar y cyfan, mae mynediad at addysg ac adnoddau mwyn ymarfer cyfranogiad gwleidyddol yn hierarchaidd ei naws. Felly, mae cysylltu gofal a chyfiawnder cymdeithasol hefo addysg yn rhywbeth dylsyn ni'n wneud. Fedrwn ni mond gwirioneddu cyd-ofal a chyfiawnder cymdeithasol os dyn ni'n ymarfer rhannu adnoddau. Enghraifft, drwy rannu adnoddau addysgiedig a blaenoriaethu'r gymuned. Mae'r theori sy'n cael ei alw'n liberatory pedagogy yn dod fewn i hyn, sef y theori bod angen i addysg bod yng ngwasanaeth i'r bobl, ac yn ei gyfarwyddo ei hun i wasanaethu anghenion adeiladu cymunedol y bobl.
Fydyn ni gysylltu'r theories ma o'r fath hefo sut i ystyried a defnyddio dy bleidlais drwy gydnabod bod angen meddwl yn fwy penagored a meddwl am fwy na jyst ti dy hun fatha unigolyn. Dwi'n meddwl mae'r ffaith ein bod ni'n cael yr hawl i bleidleisio fel pobl ifanc heddiw yn sefydliad really exciting o fewn hanes gwleidyddiaeth Cymru. Felly, mae'n rhaid i ni fanteisio ar y cyfle yma mwyn i ni allu gweld pobl sydd yn gynrychioladwy o fewn y Senedd o'r Cymru da ni eisiau gweld heddiw.